Tere! Mina tõusen siit püsti, sest see on hästi ebamugav tool, nagu algul juba öeldud paragrahvi tool ja siin kõigub, kukub kokku, ei ole hea olla. Miks me siin juba varakult laval oleme, on see, et see on meie keskkond. Me tunneme ennast siin väga mugavalt, tunduvalt mugavamalt tunneme me ennast siin kui sealpool toolide peal, sest kõik need näitused, alates sellest, mis videona praegu jooksis siin vaheajal, mis on Flo Kasearu poolt tehtud juba aastast 2016, privaatsuse sooviavalduse ilmestamine NO teatris, varjupaigafestival, kunstinäitus Pärnu naiste varjupaiga ruumides ja sellele järgnes siis Tallinna kunstijoones näitus elust välja lõigatud. Siin otseselt on sellest näitusest ainult imeväiksed detailid, 3 eraldi näituse tsüklit, vägivald kasvab vaikuses, on need poolsurnud taimed, siis toolid, mis iseloomustab meie AHA-gruppi ja pärast tuleb jagamisele ka väikesed visiitkaardid, mis on algselt kõik lastelauludest tehtud. Et kuna kõik me räägime siin täna ikkagi mitte niivõrd naistevastasest vägivallast kui ikkagi sellest, aga et fookus on rohkem lapsele, et see muster ei korduks ja ei kanduks ja mis juhtub siis, kui vanemate vahel on vägivald ja kuidas siis laps saab kannatada ja sellepärast oli ka näitusel. Algas ta lapsega ja lõppes lapsega ja kõik infotarvikud olid lapsepeelsed, et esimesed visiitkaardid on siis Kopp lahtitee, järgmiste pealkiri on Kui tahad, tule alati, ma ootan aken avali, Paljajalu käia on lume peal halb, tunnete ära, need on lastelaulud, eks ole, siin on ka vene ja ingliskeelseid. Et see on üks osa sellest näitusest ja kuidas ta siis on kulgenud, et 7 aastat on kunstnik meiega koostööd teinud, ta on osalenud meie loovtegevustes, emade lastelaagrites, ja naised on ennast temaga turvaliselt tundnud ja tema ka lõpuks seda teemat vallanud niimoodi, et ta tunneb ennast turvaliselt. Ja kui keegi veel ei tea, siis Flo Kasearu on minu tütar. Sellepärast oskab ta naistele väga hästi läheneda ja ma ütleks, et ta on juba parem terapeut varsti kui ma ise. Aga mitte sellest ei räägime siin täna pikalt, et ma mainisin juba sõna AHA-grupp. Need samad, meil olid näitusel 9 tooli. Need ei olnud toolid, need olid naised ja need olid nende naiste lood. Et siin on lastetool, mille kohta on eraldi lugu, kõige ebameeldivam on paragrahvitool, seal on põõsas ja seal on autotool, need on kõik lood. Need on konkreetselt ühe naise lugu, aga neid lugusid ei räägi mina siin täna. Miks me üldse oleme teinud seda elavat raamatukogu? Elav raamatukogu meetod on selline, et tegelikult me peaks prööma praegu selle saali pooleks, kuna meil on 2 raamatut, siis ühed loevad ühte raamatut ja teised, aga me natuke modifitseerime. Eesmärk selleks, et ükskõik kui palju spetsialistid räägivad, sellest on vähe. Peab rääkima see inimene, kes on otseselt selle kogemuse omanik. Ja see töötab ja seda tahavad inimesed teada. Et üks asi on ka see, et see on selline inimesele väljakutse. Me kunagi ei saada lavale ühtegi naist, kui ta ei ole saanud ennast turvaliselt tunda, ta ei ole saanud spetsiaalselt koolitust, kuidas esineda, kuidas teha see protsess, kuidas me valmistame ette inimese selleks, et ta läheb meediasse või ta tuleb välja, see on omaette töö. AHA-grupp on see, kes toetab, annab selle võimaluse ja see on nende naiste enda tahe. Mitte kedagi ei panda rääkima, mitte kunagi. Nii, et seda on ühiskonnale vaja või seda on meile vaja, seda ei ole meile vaja. Me jah, särame siin lava peal, sest see on meile siin kodune, aga me ei ole väga seda, et me tahaksime lihtsalt edevuses seda kõike teha. Ja mis on veel elava raamatukogu meie mõistes eesmärk, miks me seda teeme, on see, et ühiskond saab niimoodi paremini aru, millest me räägime ja kes räägivad. Ja muidugi ka see, täna on ikka peale lõunapajusi ehk äratab üles, tavaliselt me oleme jätnud elava raamatukogu kui sellise konverentsi või koolituse lõppu, sest siis inimesed ei lähe ära. Nad tahavad näha otsest seda inimest, kes julgeb rääkida oma lugu.
Et see on üks niisugune nipp, millega me tulime juba välja aastal 2014. Sealt maalt me teeme neid raamatukogusid, oleme teinud üle Eesti. Tallinnas me oleme juba teist korda ja isegi proua presidendil on meie lugejapilet aastast 2019. Ja sügisel oleme me juba Rakveres. Nii on kokku lepitud. Mis siis nende raamatutega on, et eks me teame kõik ju, tahame raamatuid lugeda ja väga hea on, kui ma ei pea seda lugema, vaid mul on võimalus kuulata. Täna on meil siin lava peal 2 raamatut. Sellel meetodil on see võimalus, et kas tagant on raamatul tühjad lehed, see tähendab, kas küsimusteks jääb aega või mitte. Loodame, et jääb. Ja raamat ise valib, kus ta ennast lahti lööb, millest ta räägib, kas tal on üks pikk lugu või kui tal on väikesed esseekesed või on tal luuletused. Raamat ise teab, mida ta avalikustab hetkel. Minul ei olegi rohkem midagi öelda, et mina siis kuulutan raamatukogu avatuks ja me alustame. Meil on 2 raamatut, Jaana ja Jaanika, hästi sobivad kokku. Kõik see, mis te enne kuulsite, tuleb väga tuttav ette, aga nüüd on ta ka päriselt nii on, mida spetsialistid räägivad ja Jaanika alustab. Jaa. Ma räägin siin põõsastoolil istudes, et Margo me panime istuma sinna paragrahvi toolile, sest et paragrahv on meie vastu juba olnud natukene selline ebakindel, et ise istume siin turvaliselt põõsas. Ja mul on ka väikesed lehed välja trükitud, et mitte, et ma oma lugu ei teaks, aga süda põksub väga, väga kõvasti ärevalt. Aga ma usun, et rääkimise käigus juba läheb tunne paremaks. Ja ma alustan kõigepealt sellest, et kui ma kohtusin oma mehega, siis kohe esimesel päeval, kui ma temaga üleüldse tuttavaks sain, juba esimesel päeval ta ütles mulle, et ta hakkab hoolitsema minu eest ja minu 3 tütre eest. Et mul oli 3 tütart sel ajal. Ja mind pani see väga imestama, sest see tundus kuidagi väga selline, ta mõtles seda tõsiselt. Ja kui mina isegi polnud veel kindel, kas me edaspidi kohtume veel, aga siis kohtusime veel ja veel, siis mina tõmbasin teda tagasi, et õpime tundma üksteist, võtame rahulikult. Ja tema väga selgelt ja kindlalt nagu ütles, et tema selleks üldse vajadust ei näe, tema on kindel ja tema näeb minus seda, et seda inimest, keda tema on kogu aeg otsinud, et nagu muinasjutus esimesest silmapilgust. Ja oli ka see, et miks ta mulle turvaline tundus, ta väga siiralt ja väga ausalt rääkis endast igasuguseid asju, igasuguseid lugusid. Ja loomulikult ma uskusin neid. Ja üks asi, mida ta rääkis, oli oma mure sellepärast, et ta on kartnud lapsi saada, et tal ei olnud veel oma lapsi. Ja ta kartis seda sellepärast, et ta kartis muutuda samasuguseks nagu tema enda isa, et tema isa oli vägivaldne. Ja ta mäletas väga hästi, kuidas nende ema oli siis kusagil põrandal vereloigus ja tema õega värisesid kuskil diivani taga ja ta kartis selliseks inimeseks muutuda. Ja minu jaoks oli see oli nagu viimane punkt, et see on garantii nüüd, et see mees vägivaldseks ei muutu, et ta ei taha seda ja see on garantii. Ja üleüldse, kogu selle suhte algusest ta oli väga tähelepanelik, ta mäletas kõike, mida ma rääkisin, me helistasime iga päev pikki kõnesid, ta küsis, kuidas mul läheb ja ta kinkis suuri lillekimpe ja ta maalis enda juttudega väga-väga ilusa pildi endast. Ja kõige selle keskel tegelikult, mida ma nüüd tagantjärele näen, et oli juba olemas vägivalla märgid, et tol ajal ma seda ei näinud. Ja kes ka praegu seda sissejuhatavat lugu kuulas, siis tegelikult, kui ma need asjad siin kõik nüüd siis tõin esile, et siis tegelikult juba peaks umbes 9 punast hüüumärki niimoodi üleval vilkuma, et see on ohtlik suhe. Ja kas ma olin pime nende ohumärkide suhtes? Ja juba 2 aastat peale seda, kui ma siis
mehega kohtusin esimest korda, panin ma psühhiaatri juurde ajakirja ja mu mees arvas, et ma peaksin sinna minema. Sest et minuga on asjad väga valesti ja väga halvasti. Ja ma uskusin teda, sest ma kogu aeg proovisin olla hea, tubli, teha kõike õigesti, ilusti, aga kogu aeg ma ebaõnnestusin, kogu aeg läksid asjad valesti. Ja ikka ma tegin asju valesti ja ma ei osanud olla selline naine, nagu üks naine olema peaks tema arvates. Ja ma uskusin teda, tõesti. Ja me tülitsesime mõttetute asjade üle ja loomulikult olin mina kogu aeg süüdi. Ja ma uskusingi seda, et ma olin süüdi. Ja sain aru sellest ka, et kui mees mind kinni hoidis, lükkas, pigistas, siis seda oli vaja teha. Sest et mina ajasin närvi teda. Ja psühhiaatri juures ma sain teada, et mul on depressioon, mul on ärevushäire ja mul on tekkinud ka hiljuti siis posttraumaatiline stressihäire. Ja selle põhjust me tegelikult ei osanudki psühhiaatriga leida. Et ta küsis, mis see trauma on. Ma ütlesin, et kui ma olin 10, mu isa suri, ei, see on liiga vana asi, et see peab olema asi, mis on nüüd toimunud. Ja ma ei osanud sel ajal üldse midagi arvata. Ja ma hakkasin käima siis terapeudi juures ja tagantjärele ma saan aru, et ma tegelikult ju kirjeldasingi terapeudile neid vägivallajuhtumeid, mis kodus toimusid iga kord. Ja kas ta ei kuulnud siis, mis ma rääkisin? Nii, ja nüüd toon ühe pildi ajas, kus me olime juba 1,5 aastat elanud eraldi mu vägivaldsest mehest. Ja minu 3 tütart, kes siis olid juba saanud teismeliseks, nad ühel hetkel kuidagi moodi juhtus, et nad rääkisid sellest, et kasuisa tegi tegelikult ka neile haiget füüsiliselt. Ja neid haiget tegemisi ei olnud palju, iga ühe kohta võib-olla mingi 1-2 asja, aga selles suhtes ikkagi piisavad minu jaoks, et ma otsustasin minna politseisse avalduse kirjutada selle kohta, et see ei ole okei. Ja lapsed on sellised, nad ei räägi kohe asju, see juhtus kuidagi ühel hetkel. Ja ma mäletan, et see minek võttis mul, ma pidin väga-väga palju julgust koguma, et üldse võtta kokku ennast, et politseisse avaldust kirjutama minna. Et ma kuskil 6 aega peale seda, kui tüdrukud rääkisid, et see enda kokkuvõtmine võttis aega. Sest ma mäletan, et kui ma ise käisin politseis avaldust kirjutamas, enne siis meie lahutust ja suhte lõppemist, et siis see kogemus oli tegelikult päris hirmutav. Et kui ma ise politseis avaldust kirjutamas käisin, siis politseinik oli väga järsk, pahur, kell oli palju, oli öö, ta katkestas mind pidevalt, siis mingid asjad ma rääkisin, ta juba ütles, et ära rohkem räägi, et juba aitab, juba piisab sellest, mis sa rääkisid, kõik. Ja nii ma siis läksin tüdrukute suhtes avaldust kirjutama ja võtsin ühe tütardest kaasa, et siis tema saab juba kohe rääkida oma jutu, ja teised tüdrukud äkki saavad siis pärast hiljem rääkida. Ja minuga rääkis politseinik, ta kuulas mu jutud ära koridoris ja ta ütles, et sellel avalduse kirjutamisel ei ole eriti mingit mõtet niimoodi ja siis ta soovitas mul koju tagasi minna. Ja ma läksin koju tagasi. Ma tundsin ennast kohutavalt. Ja ma mõtlesin, et ma ei lähe enam mitte kusagile enam mingit abi otsima, et tegelikult enamus kogemusi sinnamaani, kui ma olin abi otsinud, siis need olid tegelikult üsna hirmutavad. Seetõttu ka see abi otsimine tegelikult võttiski väga palju sellist enda kogumist. Ja nii siis möödusid 7 kuud. Ja kui ma kohtusin Margoga ja siis rääkisin talle sellest, et oli siuke lugu ja käisin politseis ja saadeti ära mind, siis ta ütles, et aga saada kirja teel. Et saada seal politsei kodulehel on selline vorm, kus saab täita, et saada seal, siis ei aja keegi sind minema. Ja ma saatsin siis kogu selle 2 lehekülge vist tuli juttu. Ja väga-väga kiiresti kutsuti mind uurija juurde, et küsitleti mind, küsitleti tüdrukuid eraldi igat ühte, väga suurt hulka tunnistajaid, sest pereliikmete seas oli neid.
ja väga kiiresti oligi materjal koos, see saadeti prokuratuuri ja see uurija avaldas kahetsust ja ütles, et ta ei saa aru, miks mind ära sealt saadeti, ta tõesti ei saa aru. Ja avaldas kahetsust ka selles osas, et tegelikult üks sündmustest siis oligi aegunud, et kui siis see mees mu 7-aastasele tütrele pastaka ninna torkas ja verd voolas nii, et oli kogu tuba seda täis. Ja ma ei saa aru, miks see politseinik mind ära saatis. Ma käed värisevad. Nii. Ja jälle natuke aega edasi. Ja ma otsisin enda vanimale tütrele abi. Et loomulikult need lapsed, kes on elanud sellises keskkonnas, neil on väga palju psüühilisi väljakutseid. Ja ma tõesti otsisin oma vanimale tütrele abi, ta vajas seda. Ja ma käisin psühhiaatri juures temaga ja läksin ka vaimse tervise keskusesse, kus on võib-olla lapsele sellist laiemat abi võib-olla võimalik leida. Ja siis ühe asjana leiti, et ka pereterapeudi juurde võiks minna. Ja ma arvasin, et see on hea mõte ja me läksime. Kõigepealt läksin oma vanima tütrega ja siis juba järgmisel korral läksime mina ja 3 tütart. Ja peale neid 2 korda siis pereterapeut, ta arvas, et äkki võiks nüüd kaasata ka isa sellesse protsessi. Ja 3. kord me kohtusimegi nii, et oli mina, olid 2 poega, meie ühised pojad ja isa. Ja ma tean, et ma kartsin seda kohtumist, ma juba teadsin ette, aimasin ette, milline selline nagu näitemäng seal toimub, millest mina saan aru, aga pereterapeut ei pruugi aru saada. Ja ma tundsin hirmu, et ma pean temaga ühes ruumis kohtuma, et ma ei ole teda tegelikult mitu aastat temaga ühes ruumis olnud, niimoodi lihtsalt juttu rääkinud, et ainult lapsi üle andnud. Ja ma tegelikult usaldasin seda pereterapeuti, sest ta rääkis ka seda, kinnitas, et ta on töötanud vägivalda kogenud naistega, ta on ühte taolist gruppi juhtinud ja ma tõesti usaldasin teda. Ja siis ta leidis, et me võiksime ka veel kohtuda niimoodi, et mina, mees ja tema. Ja peale muidugi seda esimest kohtumist, kui me poistega koos kohtusime seal, et siis ma sain peale seda väga palju kõnesid, sõnumeid mehelt, mis ei olnud väga ilusad. Need olid hirmutavad, alandavad, mõnitavad. Ja kui ma ka juhtumikorraldajale ütlesin, et ma ei ole kindel, kas see pereterapeudi juurde minek üldse oli hea mõte, et lähisuhte vägivalla puhul ma olen kuulnud, et see on nagu vastu näidustatud ja ei peaks minema, siis juhtumikorraldaja julgustas ja kinnitas, et ei, et see pereterapeut, et ta on täielik professionaal, teda võib usaldada ja ongi 2 teooriat selle kohta, et siis üldse ei või käia ja tegelikult võib küll käia ja saab teha koostööd. Ja mina ei ole teooria ja mu lapsed ei ole teooriad. Ja kui me seal 2 korda käisime, mina, mees ja terapeut, et peale seda siis korraldati ümber kogu laste elu ja ka mees ei pidanud enam maksma lastele elatist. Ja tütrest, kelle pärast ma läksin tegelikult, et temast nagu üldse enam juttu ei olnud, tema ei olnud enam teema. Ja kui meil oli kokkulepe, et me vaatame selle poiste uue elukorralduse üle 2 kuu pärast, et kas see siis sobib poistele selline nädal ja nädal, siis tegelikult, kui ma üritasin nagu ühendust saada terapeudiga, siis ta ei leidnud enam aega, ei leidnud aegu minu jaoks, et seda asja arutada. Aga mina pidin tegelema siis selle pideva ümberkohanemisega, mis lastel oli, nende psüühiliste väljakutsetega ja muidugi kandma ka kõiki lastega seotud kulutusi.
ja kas see terapeut ikka teadis, mida ta teeb. Nii, nüüd üks väga väike pildike. Et laste suhtluskorra protsessis käis külas lastekaitsetöötaja ja laps rääkis seda, et kuidas isa on löönud teda kõhtu ja löönud nokusse. Ja lastekaitsetöötaja naeris selle peale, ütles lapsele, et sellist asja ei saa olla, sest suured inimesed ei tee niimoodi. Kas lapsi mõistev ja kaitseametnik ikka usub lapsi? Ja nüüd natukene tagasi minnes veel, et meie suhte viimastel aastatel ma ei saanud käia ilma meheta peaaegu kusagil. Ma ei tohtinud väga minna üksi kusagile, et ta ikka tuli kaasa. Ja ma ei rääkinud, ma ei saanud isegi kellegagi oma ette kohtuda, et rääkida, kuidas mul läheb. Ja tegelikult keegi ei küsinud ka. Ma olin sinikatega ja keegi ei küsinud isegi, kust ma need sain. Ja kas tõesti on minu enda valik? Kas tõesti on naise valik jääda vägivalduriga? Ja nüüd üks hiljutine lugu. Mu noorim tütar muutis väga järsult enda välimust. Ta lõikas oma pikkad, ilusad, paksud juuksed lühikeseks poisipeaks ja nunnude tüdrukuriiete asemel hakkas kandma selliseid lohmakaid, maani rippuvaid, mitu numbrit suuremaid poisiriideid. Ja koolis selle, et teised lapsed kommenteerivad, et need elas ta üle. Ei olekski üle elanud. Aga väikekooli õpetajate ja direktori kommentaarid läksid talle väga-väga hinge. Ja ta ka käis koolis niimoodi, et ta meikis endale näkku sinikaid meigiga. Ja keegi ei küsinud talt, mis toimub. Või tegelikult muidugi küsis klassijuhataja, aga küsis väga-väga kõva häälega. Ja samal ajal, kui ta küsis, et mis sinuga toimub ja mida sa teed, mida sa korraldad, siis selle jutu ajamise läbiviimisel ta keeras klassi ukse lukku. Peale seda ma oma last enam kooli ei saanud kooli uksest sisse. Ja kuidas rääkida lapsega siis, kui tema välimus lausa karjub abi järele? Ja vägivallatseja loobki iseendast tavaliselt väga ilusa pildi, sest tal on täiesti moondunud maailmapilt. Tal on moondunud pilt iseendast ja ka inimesest, kes tema kõrval on, kõikidest inimestest. Ja mulle tundub, et suurem enamus kuulabki vägivallatsejat ja usub kõike, mida tema räägib. Ja kui meil on vaja veel rohkem ja selgemalt rääkida ohumärkidest, mida tähele panna, siis tegelikult võib-olla isegi rohkem me peame õppima tundma ära mitte, milline on vägivald, vaid milline on abivajaja. Ta ei tule julgelt sirge seljaga ja selge jutuga. Tõenäoliselt. Enamasti otsib tal abi lapsele, mitte iseendale. Ja tema esimene kontakt on lastekaitse ja ka erinevad psühholoogid. Ja meil on palju ametnikke, kes ei mõista tegelikult vägivaldses suhtes elanud abivajaja käitumist. Ja väga harva räägitakse lapsega. Ja kui räägitakse, kas siis teda kuulatakse ja usutakse. Ja me kõik saame tegelikult kaasa aidata sellega, et me oleksime märkavad ja hoolivad nende suhtes, kes teevad oma esimesi arglikke samme abi suunas. Ja selle abivajaja hääl võib olla väga nõrk. Ja võib-olla on ainult silmad need, mis räägivad. Aitäh, lähme kiirelt kohe Jaana peale üle. Tere! Mina esitan täna vaid mõned katked oma eluloo raamatust, mis on teatud perioodil olnud selline, et mu elu on nagu õudusfilm. Ja mina ise olen üks peategelastest. Et
et see raamat ei ole veel valmis, sest see lugu, mida ma räägin täna siin, ei ole läbi. Ja pealtnäha on tegu minu näol täitsa väliselt normaalse naisega, siis seesmiselt olen ma läbi põlenud, pikki aastaid ohvri rollis olnud, tunda saanud taasohvristamist ja tunnen, et olen ära kurnatud. Minu süda on katki rebitud. Et seisan siin teie ees seetõttu, et olen saanud üle määrase kriisi tugevaks. Ja paljud meist ei julge ei enda ega ka oma laste eest välja astuda, sest neil puudub selleks jõud. Ma olen väga tänulik, et ma saan siin teiega natukene oma lugu jagada. Minu esimene katke sellest eluloo raamatust on pealkirja all Saadetised ja ma loen teile need mõned ette. Ma olen saanud sõnumeid. Sa oled neetud ja suremas. Surmaingel on puudutanud sind ja lõpp on ligidal. Must ingel hingab sinu poole. Lisaks sellele olen saanud tööandjatele saadetult laimukirju. Minu kohta on algatatud väga palju väärtegusid, kriminaalmenetlusi ja väga mitmeid kordi on kaevatud isegi Andmekaitse Inspektsiooni. Ning lõpetuseks ei ole ma tänaseks päevaks enam kohaliku omavalitsuse sõnul tütre emana pereliige. Järgmiseks valisin oma raamatust väikse pealkirja Lihtsad asjad. Kõik keerulised asjad algavad tegelikult lihtsatest asjadest. Aga kui me neile lihtsatele asjadele tähelepanu ei pööra, kasvavad nad üle pea. Kasvavad nad nii suurteks, et tekib hirm, siis tekib paanika ja siis tekib suutmatus üldse midagi teha. Nii ka ametkondades, kui üks ainuke lastekaitse võib kõik ära rikkuda just sellega, et tal tekib tahe, tekib vastutus, tekib suutmatus ja isegi vajadus teistega koostööd teha. On üsna inimlik, et me kõik eksime. Me kõik teeme vigu ja on üsna inimlik, et me tunnistame neid või vähemalt olemasolevate teadmistega neid tunnistame. Kahjuks, aga seesama ametnik ei suuda seda teha ja ta ei soovi vaadata üldpilti. Lokkab ebaõiglus ja seadusloomet ei soovita ja ei osata lugeda. Need, kes on kaotanud iseenda, ju ei saagi teisi aidata. Nad kardavad vastutust ja loodavad, et need asjad lahenevad iseendast ära. Kas me ikka oleme iseendale valmis otsa vaatama?
esitan teile nüüd enda jaoks kõige raskema peatüki. Ja selle peatüki pealkiri on läbikukkumine. Ma olen oma elus mitmeid kordi läbi kukkunud. Ja teate, mis siis? Ma õpin sellest. Ja lähen edasi. Mäletan väga selgelt seda päeva. Oli 13. mai 2018. Kui tütar sai olla minu juures koos minu ja pojaga mõned päevad. Ma olin hirmul. Ma olin seadusekuulekas. Ma täitsin suhtluskorda. Tütar avaldas selget soovi, et ta ei soovi tagasi isa juurde minna. Mina aga ei kuulanud oma sisetunnet ja ei kuulanud oma tütre soovi. Tütar ütles, et tal on jalad nõrgad. Ja kui ütlesin, et isa ootab autoga, ei teinud ta sellest välja, vaid läks üles teisele korrusele hoopis nukkudega mängima. Pakkisin ise siis oma tütre asjad ja ütlesin, et peagi saab ta jääda minu ja vennaga. Samal kuul saingi kohtuotsuse, sain kohtumääruse, kus oli kirjas, et isaga edasine elamine on tütrele tervist kahjustav. Aga last ma enam ei näinud. Toimus põgenemine. Siis tehti kohtuotsus ümber. Määrati suhtluskord. Kuid tütart enam minu juurde ei tulnud. Siin laval on kõikidest nendest toolidest ka paragrahvitool. Margo istub selle peal. Pealt vaadates võib ta teile tunduda aukartust äraldav, ilus. Aga tegelikkuses, kui te tõesti tahate sellele toetuda, siis see ei aita. Ta ei paku teile tuge. Ta kukub kokku. Nii juhtus ka minuga. Tänaseks ei ole ma oma tütrega saanud rääkida ega ka kohtuda juba üle 3 pika aasta. Ma toetusin tookord seadusele, ametnikele, kes siiani ei ole suutnud aidata ei mind ega tütart, vaid loodavad, et see asi laheneb ära. Tänaseks läheb juba 7. aasta. Ma tean, et aeg on üle. Kas olete nõus veel kuulama? Pole pikk jutt. Meie asjad lähevadki alati ajast üle. Elus ka. Ja hiljuti tuli minu raamatusse täiesti uus peatükk. Ma ise ei uskunud seda, nii nagu ikka me loodame kogu aeg, aga ta tuli. Ja ta sai pealkirja Jälle uued probleemid. Nüüd ma tsiteerin teile lihtsalt ühte paljudest lastekaitse arvamustest, mida ma olen saanud. Lapse huvides ei ole kestev järjekordne aastate pikkune hindamine ja uurimine, vaid kohene vaidluse lõpetamine
ning uute vaidluste keelamine. Vajadusel emalt suhtlusõiguse ja tervise küsimustes otsustusõiguse äravõtmine. Lapsele abi andmisel nõuab lastekaitse seda, et ema taanduks ja laps peab ilma emata olema. Et ühele lapsele ei olegi vaja ema, vaid on vaja hoopis võtta otsustus- ja suhtlusõigus. Miks ometi ei suuda meie riigis lastekaitse kaitsta laste väärtusi? Lastekaitseamet, kes tegelikult valib poole, mitte ei kaitse last. Ja nii nagu igas loos on ka minul alustatud peatükiga lahendused. Niisugune natukene positiivne joon ka juurde. Me peame kõik võtma vastutust ja võtma vastutust ka siis, kui me oleme ametnikud. Me peame vastutama oma sõnade, tegude, aga ka tegemata jätmiste eest. Ja peame tunnistama oma vigu, ükskõik, kui valus see ka ei ole. Mina jään endale kindlaks. Ma otsin võimalusi aidata oma lapsi. Otsin lahendusi ja mu lootus püsib, et imed sünnivad ja see umbsõlm, mis on tekkinud, ükskord laheneb. Minu poeg küsib pidevalt oma õe järele. Lapsed on tänaseks üksteisest võõrdunud. Ja alles hiljuti rääkisin ma oma pojale loo 2 hundist. Elasid 2 hunti. Üks hunt on halb ja teine hea. Ja küsisin, mis sa arvad, kumb huntidest võidab? Mu laps mõtles ja ütles, halb. Jaa, halb võidab. Läks tükk aega mööda ja siis ta ütles, lõpuks võidab siiski hea. Teate, ta on 10-aastane. Aga ühiskond on talle selgeks teinud, et see, kes on halb ja julm, saab oma saavutatu, soovitu. Ühiskond aktsepteerib neid, kes saboteerivad. Vastasin siis oma pojale, et võidab ikka see, keda sa toidad. Et palun ära toida halba hunti, sest siis tekib sul veel suurem hirm. Palun toida seda head hunti, siis on sul lootus, et õde tuleb. Ja kõik saab ükskord korda. Teate, kui hea meel tal oli. Ta lubas seda head hunti toita. Tal on veel lootust. Ja mina loodan koos temaga, et ükskord imed sünnivad. Ma lõpetan oma raamatu pisikese epiloogiga. Paljude lastevaidluste kohta eelkõige öeldakse, et need on eskaleerunud. Ja kõik on väsinud.
vanemad on kurnatud, närvid on ära kulunud, lapsed on saanud trauma ja uskuge, paljud lapsed eluaegse. Ja riik on raisanud pikki aastaid iseenda ressurssi. Seda ei oleks, kui me kõik julgeksime tõele otsa vaadata. Me ei lahenda mitte midagi, kui me ei julge seda teha. See on olukorra eest põgenemine. Väljaheidetu aga leiab oma jõu, väärtuse ja tõe. Sest ta on ellujääja. Väljaheidetute nimel armastusega. Aitäh! Suur tänu teile, Aitäh, et te meid ära kannatasite. ja Jaanika, et ma jätan need teile siia, eks te Aitäh! võtame omavahel kolmekesi jagata ära. Et küsimusi on, nendest kõige olulisem, Margo, võib-olla ma ühe siiski küsin su käest, mis on kõige rohkem ka laike teeninud, mis on see kõige peamise mootus ametnikele, mis teid päriselt aitaks? Uskuge ja usaldage, et on spetsialiste ka peale teie olemas. Et see ongi see koht. Seal on palju tunnustavat, võtke see sama lehekülg lahti, lugege, seal on küsimusi, millele võib-olla te saate ise otse siis kaude vastata. Et suur tänu veel kord!